بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, хӀай сан лераме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу кху керлачу передаче, «Къайленийн хазна» аьлла йолчу. ХӀай суна дукха дезарш, вай дуьйцур ду ийман ойба къайленах лаьцна. Далла муьтӀахь веш йолу къайленах лаьцна. АллахӀан герга вуьгуш йолу къайленах лаьцна, веза-сийлахь ву И. Са ирсе деш, даган там беш, синтем бохьуш, АллахӀан герга вуьгуш ю уьш, беркате сийлахь ву И. Сан лараме ваша, вало соьца царна тахана, хьайна Ӏаморхьама цхьа инзаре тамашийна къайле. Хьуна хаьий, сан лараме ваша, ламаз эцар дозуш доцуш долу Ӏибадат дуйла? Цуьнга кхо лане хьо АллахӀан герга воьдуш долу, веза-сийлахь ву И, хьо и эцна ваьлча, ламаз дан гӀерташ вацахь а. ХӀунда аьлча цхьаболчу нахана моьтту, ша ламаз эца а ца деза, ламаз дан лиъча а бен. Амма хьуна хӀун новкъа до ламаз эцча, хьо цӀано йина а, ламаз карахь долуш хилийтархьама? Хьайна лаахь ши ракаӀат ламаз дийр ду ахь ламаз эцарна тӀера. Ткъа хьайна лаахь ламаз эцна и карахь долуш хир ву-кх хьо. Ламаз эцар Ӏибадат ду ткъа? Ду дера. Ӏибадат ду? Ду дера. ХӀун тешалла ду цунна? ЛадогӀа хьайна хӀокху хьадисега. ТӀаккха хьайна гур ду хьуна и мел тамашийна хӀума ду. Хьайна гур ду хьуна ламаз эцаро кегий къинош, Ӏосалш дӀа муха доху. Цундела, нагахь санна адамна хууш делахьара, ламаз эцаран дозалла а, цуьнан ял а, шен ламаз карор мосазза долу цо юха а оьцур ма дара и. Карор мосазза долу юха а оьцур ма дара цо и. Масала, ладогӀа хьайна хӀокху хьадисега. Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина долу. Пайхамара боху, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна: цхьамма ламаз эцахь, и ламаз цо эца ма-дезза а эцахь, цуьнан къинош цуьнан дегӀара дӀадевр ма ду, цуьнан мӀараш бухара а цхьаьна уьш ара а дуьйлуш. АллахӀу акбар! Цхьамма ламаз эцахь, и ламаз цо хьакъ долчу кепара эцахь, цуьнан къинош цуьнан дегӀара дӀадевр ма ду, цуьнан мӀараш бухара а цхьаьна уьш ара а дуьйлуш. ТӀаккха ламаз эцаро къинош дӀадохуш, уьш дӀадойуш хилар билгалдолу-кх вайна. Вуьшта аьлча, ахь ламаз мосазза оьцу, хьуна тӀера кегий къинош ма-хуьллу дӀадовла. ХӀора ламаз эцаро дӀадойу уьш, хӀора ламаз эцаро дӀадойу уьш. ТӀаккха ламаз эцар Ӏибадат ду, шеца хьо АллахӀан, веза-сийлахь ву И, герга воьдуш долу. Иштта, кхин а цхьа тамашийна къайле ю ламаз эцарх лаьцна йолу. АллахӀа, веза-сийлахь ву И, хьуна ялсамане елча, цу ялсамане хьо чу кхаьчча. Ткъа ялсамане чохь, хӀай сан вежарий, бӀаьргана цкъа а ца гинарг, лергана цкъа а ца хезнарг, адамна цкъа а дага а ца деанарг ду. Иштта хьо цу ялсамани чохь волуш, ахь цхьа деши тӀедухур ду. Деши хӀазарш тӀедухкур ду. ХӀазарша? ХӀаъ, хӀазарш. Деши хьарам ма ду ткъа? Божаршна хьарам ма ду и? Дуьненахь ду и божаршна хьарам. Иштта дари а ду божаршна дуьненахь хьарам, хӀунда аьлча дуьне хало хьегаран, зеран цӀа ма ду. АллахӀан бу-кх хастам, дика тӀехвели-кх хьо цу зерах, аьтто бели-кх хьан, чукхечи-кх хьо цу ялсамане, тӀаккха цундела тӀедуху хьайна деши. Маса деши хӀоз бухур бу те ахь тӀе? Цхьа хӀоз, я шиъ, я кхоъ? И гӀуллакх ламаз эцарх доьзна ду. الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا Ахь хьайн куьг дуьллучу хенахь, пхьарс буьллучу хенахь, стен кхаччалц буьллу? Голан тӀе кхаччалц буьллу-кх, хастам бу АллахӀана, я голан лакха а буьллу. Цундела ахь дуьненахь ламаз оьцуш буьллуш лелийна болу и пхьарс берриге а деши хӀазаршах дӀабузур болуш бу АллахӀан пурбанца. Иштта хьан шиъ а пхьарс дешех дӀабуьзна хир бу хьуна. Баккъалий, ламаз эцарх доьзна ду и, дера дуй? Цундела айхьа ламаз оьцучу хенахь хьайн даг даийталахь, айхьа юьллуш йолу меженаш, аьлча а, ши пхьарс а, кхераш а, дешица хазйийр йолуш хилар. Дуьненан хӀазарх тера хир ду уьш? Хир дац дера? Дера хир даций? Ялсаман чохь дерг бӀаьргана цкъа а ца гинарг ду. И хӀазарш дегӀан тӀелетта хир ду, я кхечу куьцара хир ду, я деккъа шеш къегаш хир ду уьш, я пхьарс къегош хир ду уьш, вайна девзаш долу хӀазаршах тера хир ду уьш. ХӀан-хӀа, дера хир дац уьш царах тера, хӀунда аьлча ялсаман чохь дерг бӀаьргана цкъа а ца гинарг хир ду. Хьан бӀаьргана кху дуьненахь мел гинчун цхьа а мах бац хьуна. Бакъдолуш ялсаманехь дерг хир ду уггар сийлахь, уггар томехь, уггар хаза дерг, хӀунда аьлча и кечйинарг мила волун дела? АллахӀ Ша волун дела. ХӀун тешалла ду ткъа адамо дуьззина хьакъ долчу кепара ламаз эцча, хӀара меттигаш ялсаманин хазаллашца хазъеш ю бохучун? ЛадогӀа хьайна хӀокху хьадисега. Муслим шен Сахьихь жайнахь дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Бусалба стеган хьиллаетта кхочур ма ду цо эцна долу ламаз кхаьчначу бараме». Хьиллаетта кхочур ду, элира цо. Ткъа хьиллаетта, иза ялсаман охӀло кечбеш йолу хазаллаш ю. Дешех, детех, жовхӀаршах дина хӀазарш а ду уьш, я кхечу кепара йолу хазаллаш. Бусалба стаг ялсаманехь кечвалар кхочур ма ду цо эцна долу ламаз кхаьчначу бараме. ТӀаккха ламаз эцаран къайленех ду, ахь ламаз оьцучу хенахь, айхьа хьайн дегӀ ахь кечдеш, хаздеш хилар дага а доуьйтуш и эцар. Цундела ламаз керахь латтош волчу стеган юьхь къегаш, лепаш хуьлу. Дика ду тӀаккха, ас цхьа чӀогӀа-чӀогӀа атта цхьа хӀума эр дара хьоьга. Ибн Маджас дийцинчу хьадисехь долу, Албанис бакъ а дина и. Хьуна хьайн ийман чӀогӀа ду, дац хаа лаьий? Ийман хьаладолуш, охьадолуш а ду, АллахӀан муьтӀахь хиларца хьаладолу и, Ӏеса хиларца охьадолу и. Дика ду тӀаккха. И ийман цхьана дийнахь хьаладала а, вукху дийнахь охьадала а, цхьана дийнахь хьаладала а, вукху дийнахь охьадала а тарло. Цул совнаха цхьана ден чохь Ӏуьйранна хьаладолуш, делкъана охьадолуш, малхбузехь юха а хьаладолуш, иштта хийцадала а тарло и. Хьуна хӀинца хаа лаьа-кх хьайн ийман чӀагӀалла. ХӀинццехь термометр ган лаьа-кх хьуна, цунца хьайн ийман дустархьама. Йовзийтий ас хьуна и термометр? Йовзийтахь? Айхьа хьайга тидам бе тахана. ХӀоразза а ламаз карара мосазза долу, ахь и юха эцахь, и карара мосазза долу, ахь и юха эцахь, иштта дийнан дийнахь ахь ламаз карахь латтахь, тӀаккха хьо ийман чӀогӀа долуш ву хьуна. Ву те, дера вуй? ХӀун тешалла ду цунна? Цунна тешалла Ибн Маджас дийцина хьадис ду, Албанис бакъ а дина и, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Ламаз керахь латтаран Ӏалашо йийр ма яц, дуьззина ийман диллина волчо бен». Ламаз керахь латтаран Ӏалашо йийр ма яц, дуьззина ийман диллина волчо бен. ТӀаккха пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, тешалла дина-кх, ламаз керахь латтош и Ӏалашдинчунна, цо хӀоразза а и карара мосазза долу и карладаьккхича, хӀоразза а и карара мосазза долу и юха эцча, иза дуьззина ийман диллина верг хилар. Ламаз керахь латтаро ийман чӀогӀа хилар гойту. ТӀаккха хӀун пайда оьцу ахь хӀокху передачах? Хьуна хиъна аьлла хета суна и, сан лараме ваша. ХӀоразза а Хьайн ламаз карардаьлча, и карладаккха деза ахь, хьайн къинош дӀадовлийта, ялсаманехь хьо кечвар совдалийта, хьайн ийман чӀагӀдалийта, иштта хьо даимна а АллахӀ бохучу тӀехь хилийта, беркате сийлахь ву и. Сан лараме хьовсархой, марша Ӏойла, тӀедогӀучу передачехь гур ду вай, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها لله نبقى في وصال الله.